uko bahanjwk song ri sajung sajung omtwi rogo si tirinai phunuk tirinai. Chacha bahana borok muni si tongo, chacha bahana bai khe phunukha man sorman bepar. Guardian rok lachiya da. Aswk no jodi borokni soron jotono, borok omo hai khe banuknani, omo hai hingkha khe ang prothom thike sai phaino jephuru chini candidate uko nomination joma rwna thangkha, nomination joma ri phaikha, aphuru bo norok uko news rogo nukkhana, Mojit Debbarma tamo hinwi sa, Tipra Motha rok kirijagwi nai, uko flag no basino khulugwi se pokoto dawi nai kirijagwi khuchurwi thango. Hai hinwi nai borok omo khe bongni group no sob somoi no borok hai khe sikiri, uko chwngno sikiri di hinwi nai borok hai khe bongno gusana swgwi tongo. Hingkha khe tini tamo wngkha chini ayango borok bujago hingkha khe borok khwnakha, borok party ni borok no borok bulaikha, bulai pai hai khe borok tamo khainai borok no niji no niji kaham hwnjakna bagwi nai borok tamo khaikha o jaga bwsa chwrai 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 rokno tamo kha khe istemal khaikha borok lalachi, bong bobisot kwrwi da, borok tamo khaikha BJP ni neta ni uko bahanjwk song ri sajung sajung omtwi rogo si tirinai phunuk tirinai. Chacha bahana borok muni si tongo, chacha bahana bai khe phunukha man sorman bepar. Guardian rok lachiya da. Aswk no jodi bongno chini Tipra Motha ni borok thangwi touch khaima gwnang kha tini ta buphabo buphabo jethabo jethabo khainai dukan khulugwi nai dukan ri tongo. Ani bwsano jodi borok hai khe touch khai bui kwlangma gwnang kha, buma bupha hai je dukan khulugwi dukan ri je tongma khamu, mara mang khamu, jibono mangla khamu. Ani bwsano akhe ri tongkha ang thana police guri mang kam mang sa ani kwpal se bupha ang thwisi thang khamu. Bini bwsano jodi no ri siri tongma gwnang kha borok bahai khe dukan ri nisinto khainai dukan ri o somini ono o jaga chwngno guli kogwi kwlangma jaga no borok phai dukan ri tongsa. Borok sara sa mitha chengra batpar hai khe borok no phwrwngwi tonikha, borok meeting misil khe buino rang 2500 khe nogo nogo rwui nai twlangwi nai bal ri tonikha, om bagwi tabuk rang rwui nai bongno chwrai rokno man sorman e bongni bobisot no nosto khainai borok no, omo khe ri siri nai video khai phunugwi, video phunugwi ri kha. Lekha pora bong tam dam tong sa khe borok hai khe video tisai ri kha. Ekdom mitha chini borok rok panch jona bujagwi si tongo. Bujagwi hospital o si, ba khe borok hospital o tongtwtwi, tini borok Sukini bumung, Bapini bumung, Tapasni bumung na, borok to bujagwi se hospital o, borok o jaga bahai khe thangkha, aswk mitha sana khe borok banogwi sana rwngliya, borok hospital o je kwlaijak, borok bahai khe saimanai, alang khe bumung nai rikha, tang gram kaisa bongno borok no nasigwi maya Tipra Motha khaio hwnwi nai, borok bongni phatsa bumung sai ri rikha, aile borok hospital o siku, chini sir rok bo tongo, chini o ko thanani, o ko Rani Bazar thanani OC rok bo tongo, chini o ko hospital o kwlai tongnai sosa sapaya tongkhe tini bai khe Suken chongni bumung khu. O Sukini bagini si kwlai tongo, batiji si kwlai tongo, borok omo hai khe khaino, khara khaino nok kaisa no borok bahai khe nok kaisa ni bumung suri yakaliya sai ri rikha borok. Aswk khe man sorman omo hai khe khai tongkha borok. Borok khane khane, khane khane omo hai khai tongo. Chwng khe doijo khai tongo. Chwng nijera nijera hwnwi nai, nijera nijera hwnwi nai, chini o party dunam tangthung hwnwi nai, ang nijera nijera party dunam tangthung hwnwi nai. Bini tongna bagwi chwng hai khe bo sao, borok miya phelek phelek phai thangma bo ang hwno. Phelek bo bini bo thepanai, ani bo thepanai. Chwng o jaga kunu khoti khaiya. Mila misi vote rwlainai, jar jar bwkhao tongmani vote rwnai. Hai hini se chwng jotono group no tini uko jotono chwng hai khe bujugwi tongo khe borok tini tang bujugwi maya. Borok bujuknala dure thak bwsarok se niji niji ri sirinai hai khe video khai ri ri ba khe tabuk. Sara fake news obo. Ekdom fake news. Rwngthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery ni simi class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rwjakha. Boni nikuma wngkha Khumulwng Wakhala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwi bo oro belai kheno sep kaham manthogo Rwngthoma Academy o. Phati tham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok o kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano 9862524221 eba khe ba 9366107290 o kokduk number o.